Nyob zoo. Ib sab xwb tau. Ntxawg tias nyob zoo no, tsis nyob zoo, nyob zoo no yom. Ntawm no yog qhia txog tias tam sim no peb tab tom teeb tau ib tug YouTube tshiab rau ib sab tom no na. Tshooj YouTube yog lub npe hu ua Mab Sua Lauj no na. Yog leej twg mus tiv tam nws los pab mus saib thiab yom. Rau qhov tias nws tuaj ua tshiab ces no nws yuav tso ib co video zoo saib nyob rau hauv no. Nej puas paub tias nws nyob deb npaum li cas? Nws nyob deb npaum cas tuaj txog ntawm no. Xav mas loo twg tuaj deb tiag li na. Tuaj ib hnub ib hmos tsuag zog nrim li no lawm. Es nyuam qhuav tuaj txog kiag no xwb na, yog li ntawd tuaj deb npaum li no mas tsim nyog nej yuav tsum tau mus pab txhawb nqa los yog tias mus kos subscribe rau hauv nws lub YouTube thiab na. Neb nam neb lub npe sab? Koj lub? Kuv hu ua Mab Sua Lauj no, leej twg pom lub npe no ces pab share lawm tom ntej thiab na. Ho kuv hu ua Nkauj Hli Thoj. Kuv hu ua Lam Npua. Twb nws hu Lam Npua Rog, thaum nws me nws lub npe hu Lam Npua Rog. Muaj ib yawg hu ua Aub Vwm, ib yawg hu ua Taw Npua. Ntawm na, sawv daws sib pab mus saib thiab yom, kuv lub npe tiag hu ua Ntxawg no, lub npe ywm uas kuv tus YouTube nws hu ua Tub Ntxawg, Loj Tub Ntxawg no na yom, leej twg tau mus saib los pab subscribe rau hauv thiab. Ob tug no tseem tab tom zoo nkaus li, nws tseem zoo nkaus ib yam li 50 thiab 50% na, qhov es yuav sib yuav xwb na. Ces kuv tseem hnov tau tias nkawd nrov kawg thiab no. Ces peb thiaj li tseem tab tom teeb ib tug rau kuv thiab os. Tam sim no mas txij hnub no mus ces nej pab mus tiv tam thiab yom. Nej pom li no lawm ces pab mus tiv tam tus YouTube tshiab thiab, yuav tso ib co video zoo saib nyob rau. Kuv hnov tau tias nws yuav tso tej nyuag dinosaur, tej nyuag tsiaj txawv. Thiab yog leej twg cov neeg es txom txom nyem siab ntsws es no yuav tus hlub tsis raws siab xav los yuav muaj tawm tib si rau no txhua txhua yam na. Thiab tsis tag ntawd xwb, nws tseem hais cov dab neeg uas zoo tu siab thiab txaus ntshai thiab, leej twg xav hnov xav mloog ces nej tuaj kov tiv tam thaum twg peb tso cov video tshiab no ces nej thiaj li pom na. Li ntawd mam li sib ntsib nej nyob rau hauv nws cov dab neeg thiab nws cov neej neeg na. Li ntawd peb mam sib ntsib dua.